ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎꯔꯩꯗ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯄꯥꯎꯔꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯒꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯛꯇꯤꯃꯥꯟ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯈꯠꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯚꯤꯂꯦꯖꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯠꯇ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔ ꯄꯩꯁꯥ ꯄ꯭ꯂꯦꯇꯤꯅꯝ ꯒꯦꯠ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯩ ꯚꯤꯂꯦꯖꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯜ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯟꯇꯣꯛꯀꯤ ꯀꯟꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯌꯦꯟ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯝꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯅ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯂꯝꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯎꯕꯅꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯦ ꯄꯤ ꯄꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯌꯧꯁꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯟꯅꯦ ꯄꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯝ ꯄꯤ ꯄꯤꯒ ꯕꯤ ꯖꯦ ꯄꯤ ꯃꯉꯝ ꯆꯦꯟꯃꯨꯔꯦ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯁ ꯕꯤꯇꯤꯌꯥ ꯑꯦꯝ ꯄꯤ ꯄꯤꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏ P Village Council and Panchayat Mengi mi khá là ít sẽ có lâu gần giờ lâu rồi sim yam tare yam hajere kun yam sawe ini sanjuna lagi village bang napo
ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ KBSꯀꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯥꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯅꯩꯔꯦ yongchak wal ame yongchak yes hi what's your name Exia! wow nice okay sering hemen ini ai sawam ma kano ma yaw ma lu ni yaw cha wow okay timba hemen wari sana ni ko jadi yongchak di kappe yongchak di pam hekpiu yadabako hekpibu yaradi leigi tawbane do hekpidabagi okay sangaga video nange aduga yongchakse hekpiba yagira hange yongchakse hekpiba yaradi yani sambil yang dia kali sayang balik karamba matandagi di ngisi lagira ini yongchak se haiba ngam khangdri adum marusi khatang wale ko marusi si yamna asta sagadabako yamna di pale ba yongchak si phajaba ka adigi yongchak se mai risawi ba yongchak se maru khara pik ko adugi hujik ko yadri na yaragadi hen go tawbune ado after mass kumadi ko yarani yam pambani yongchak se do maru audu na hekki wa ma ko yadabako ane hek ko yaradi yumda kunumda ko asyo ada we na ko si pali yongchak ini village dagi tholok patare village dagi to ko film da mu che patare na to ko mathangi kunje mu se village dagi mati jam ing sing ne am ngai na leiba matham ne na matham chi su sorna yamna thogan bi